Достар, видео астамыстан бұрын сіздерге Нұрлан Қаламов деген мен инстаграмды ұсынғым келіп тұр. Достар, ссылкасы описанияда болады. Тіркеліңіздер, бұл инстаграмда мен өз фотоларым салып тұрам. Мұндан мен өмірімді көре аласыздар, достар. Короче, инстаграмға тіркелеміз. Ссылкасы описанияда болады. Тіркелсеңіздер, мен қуанар едім, достар. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен Нұрлан Қалаев. Бүгін біз Roblox дейтін керемет ойынды ойнайтын боламыз. Егер сіздер бұл ойын не ойын екенін білмейтін болсаңыздар, қазір көресіздер. Бұл как Minecraft сияқты ойын, тоже, короче, кубиктер болады мында. Көріп тұрғаныңыздай бәрі төрт бұрышты, бірақ бұл CS:GO режим, достар. Бүгін біз бұл ойында CS:GO режимін ойнайтын боламыз. Бұл керемет ойын Roblox. Егер де, достар, сіздерге Roblox ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Мәлім, ойын басталып кетті уже, достар. Мен уже бана кірдім, уже матч жүріп жатыр, қараңыздар. Мен қайдамын? Мне террористики у него, достар, мне Нұрлан Қаламов, мне еще ничего на тұрмын. Я как вообще даже бредамды өлтірмеген сияқтым. А, жоқ, тек бредамды өлтіріппін, екі рет өліп қалыппын. Я, киттік ал, бастайк режимді ал, давайте пистолет алуайк, десерт игл алуайк. Ну, как CS:GO сияқты ғой, достар, просто тек бәрі тек... CS:GO сияқты, просто тек бәрі кубикпен, достар. Көріп тұрғаныздай. Но не, а, мне шықпай атыр. А, все, дробовик мне. Дробовик мне, палки киттік ал. Достар, лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Егер сіздерге Roblox ұнаса, мен көп түсіріп тұруға тырысамын. Кеттік, біз террористтерміз, біз коптарды өлтіреміз қазір. Давайте, контртеррористтерді өлтіреміз ал. Ал, кеттік ал. Тік-тік-тік, дерзкі ойын екен, достар, бұл мен байқамаппын. Бұл ойында баяғыдан бері бар екен. Мұнда неше түрлі режимдер бар екен. Там, Майнкрафт режим, пицца режим, контр-страйк режим. Мен сіздерге қызық болсын деп контр-страйк режимге кірдім. Так, кеттік ал. Қайда ана? Контртеррористтер қайда? Апа, кеттік ал. Жоқ, қайдасыңдар? Ё-моё, жоқ қолымда бір... Но шығатын жерлер қоларында. Так. Дробейк пен кетіп батыр қайте, достар. Бізді де есі чө десерт игіл бар, алыстан атсақ. Так. Бәлім чөді өзін дала кетіп қалдым, достар. Так. Ешкен өтіп самайты шығар бізді. Ал кеттік ал. Нараңыздар, ё-моё, бұл керім, оны бұл кәм тұрған CS:GO ғой, достар. Ебі, ойлаған жоқпын, дата осылай кәм, прям CS:GO сияқты ойын сияқты де ойлаған жоқпын. Мұнда тек ең ерекшелігі, просто мұнда тек бәрі кубиктен жасалған. Бірақ енді бәрі кубикті айта алмаймын, мысалы, ну кубик емес қой, мысалы, ну қарасы, кәдімгі шын не сияқты. Ал кеттік ал, нубик сияқты жүрмей, ал кеттік атсайк ал. Бәрі қайық кетіп қалды, достар, түсінген жоқпын. Біздікілер чөп там. Опа. Опа. Так. Қайдасыңдар, ёп, тошым айт. Ал кешіріңдер, ал бұқтап кетіппін ғой, достар. Ух ты, өлтіп жатты бізді. Ё-моё. Достар, ё-моё. Өлтіп жатты ғой бізді. Так. Так, тағы не болыватыр, чё там да? Кім өлген жоқ әлі? А, мында бір адам мында үстін және өстіп. Опа. Ну не. А, ну карталар ғой. Давайте, достар. Пофиг, любой карта не верик. А, жоқ. Дедаст бар ма? Роб. Да, давайте на этот раз, достар, контртеррорист пойк енді. Так, контртеррорист пойк. Все, мне карта ашылыватыр. О, пистол. Десерт игл. Десерт игл, вот, достар, ең дерзкісі. Давайте пока что, достар, бірінші матч. Десерт игл, мен бек пистол, сөйл, сай, жүре верик. Достар, менде скин тұрған жоқ, ешқандай жерде. Обычный скин тұр. Бұл ойында білмеймін скин ауыстыруға болатын сияқты тоже. Опа. Ал. Кеттік ал. Так. Дайынсыңдар ма, достар? Ал, кеттік ал. Давайте достарымызбен бірге жүрейік, қатысып соғанда. Опа. Опа. Ух ты. Опа. Бомба лақтырды біреу. Гранат лақтырды. Так. Ох ты, бля! Ал. Ема, достар, на... Ха-ха, ема, достар, бұл... Опа. Натуре, достар, бұндай ойын, ха-ха, кен. Тұрған CS:GO, о, достар, просто тек бәрі кубиктен жасалған. Опа. Так. Ема, достар, мен күлі алым, күлкім кетіп, бұл ойыннан. Ишемда чатқа разы болады кәдімгідей. Чатқа не жаздайық, давайте бәріне. Бәріне сәлем. Всем привет, тик жақсы. Блин. Опа. Всем привет. Дейсін болды. Жазылық чатқа разы болады даже. Так. Опа.
біреу жауап берем екен. Опа, кеттік ал. О, лақтыратындыра бардар. О, достар, Роблокса түсіруге болады екен ғо. Майнкрафт, ух ты, я неқті. Так, позиция алой, келеп. Ух ты, ух ты. Ё-моё, достар. Ё-моё, атса ерді обызды. Бірақ мен оған урон кетірген сияқтым біршама. Так, ұйқып қалдық та әпет. Ой, бля, өле өрдік қой, достар. Енді бірінші рет ойнаватым, достар, сол себепті айып етпеңіздер, енді керім ойнай алмаймын ондай. Банатик жазып алдым, Роблоксын қазір ойнап көрейін деп, сол режимдерден Counter-Striker көріп қалдым. Roblox Offensive дейді ме бірде дейді, сосын соны жазып алып, қазір ойнаватырмын енді сол. Қызық екен жалпы. Қазір бірінші рет сіздермен бірге ойнайын дегенім ғой. Иә, это может үйреніп кеткеннен кейін жақсы ойнармыз, а пока что, достар, білмеймін ал. Анда тағы да басқа режимдер бар, егер сіздер білмесеңіздер, тек қана Counter-Striker емес, біз барлық режимін ойнаватырсамыз неше түрлі. Просто сіздерден тек қана лайк және де арнаға тіркелулеріңіз тек қана. Қолдап жатсаңыз болды, тек түсіре береміз бұл ойынды. Маған қызық ойын сияқты көрінеді бұл. Так что нормаль бәрі. Так. Опа, кеттік ал. Мә, өлді. Террорист суин дейді ме. Че-то біз ұтылып атқан сияқтымыз ғой. 1-0 да. Так. О, 2-0 теперь, достар. Давайте. Так, дроб... Не алып алдық. Бля, дробовик алып алдық та. Дұрыс емес болды. Жақсы. Керек болады деп ойлаймын енді. Ал, кеттік ал. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Оны үстіне ұшын ол... Үстінен көтерілуге өтті даже. Опа. Анимациясы бар даже. Машым, қажы заттың анимациясы бар. Бұл дерзік. Йо-майо, достар, йо-майо. Бізді өлтіріп тастай берді ғой, құрсын. Ай, достар. Бүгін әші жолым болмай жатыр. Бірінші рет ойнап атқасын шығар, может. Бірақ новичком везет дейді ғой. Мұнда ондай емес екен. Так, вообще негізі мен Counter-Striker-ді де жаман ойнадым, так что нормальный шығар. Так. Опа, міне узи алдық. А жоқ, мак дейді, мак 7 дейді. Тип узи сияқты. Ал, кеттік ал. Негізі жалпы Counter-Striker-ді де жаман ойнадым, сол себепті, может. Ух ты! Ух ты мне. Так. Ё-моё, без ультратор. Ё-моё, ек урон қалт. Басты мен құрсын таста. Ну, өзі сияқты татын шарды өлесім. Ту, құрсын, ё-моё, өлей өрдік қо. Бір рет болсын, бір адамды өлтірейінші хотя бы, ё-моё. Бұл ойында нуп бұл жүрім, достар. Қайтейін енді, бірінші жерде не батыр. Қазір, достар, амен. Өлмей ме бірден екен анары? Так. Так, десерт игл ойыншы, десерт игл ең жақсысы. Сосын. Наған жоқ маған, нова деймі, нованы арейші ал. Нова, жоқ, дробайық қой, Зара, алып қойық, давай. Десерт иглмен жүре тұрайк пока что қазір. Так, осы нормальный сияқты самый. Так, осы өлтіреді ғой бәрін әйтеуір. Так, достарымызбен бірге жүрейік. Командамен бірге жүрсек. Тырға алуға көп шанс болады. Так что кеттік командамен бірге. Так. Ё-моё, не істетпін. Күтті шығып қалып едім, өлтіртпетті өзі бізді. Ё-моё, нар страшно еткен кәдімгі. Наш оружиесін қараш, АВП. АВП, розовый АВП ұстап алған. Наш, ну да, вообще, МК. Блин, қалай отамыз енді, бля. Ұтылып отырып қой біз жеті. Жақсы, достар. Все, все, болды, все. Нормально, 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 все, теперь. Жақсы, ойнауға тырысу керек енді. Опа. Так.
Туп! Не адам дарым да унит, не ё-моё. Кем бір какой-то профилард не снегрик пыткен сяқты момент, картысына. Нуп таргайда, ё-моё. Ай, блин. Блин, устар, ё-моё. Жыттал обзыган, террористер. Біздікілер что-то ойнап білмейтін сияқты вообще. Қарашы, не істеп жүр біздікілер. Ләп жүр біздікілер. Ай, достар, достар. Қайда, осымен бітті ме ойын қалай? А, соңғы матчқа сияқты ғой, да? Желі қалай түсінген жоқпын, қазір. Осыдан бір рет ұтылсақ болды все. Аяқтайын бұл видеоны. Позор болып кетті, ой, что-то, достар. Өле өрт қорсын. Опа, енді қайтеміз енді. Опа. Егер сіздер ойнасаңыздар, ал маған айтып қойыңыздар неше түрлі там. Советтер беріңіздер там, не істеу керек, қалай істеу керек, қандай ойнаған жақсы. Так, бірге кетейік мынармен. Ох, мынаған қараңыздар, бір шаматты мынаған. Ё-моё. О, өлтірдік біреуін достар, кеттік. Так. Біреуін өлтірдік хотя бы. Так, десерт игл осы жақсы осы. Так, разгарок кыт чуть-чуть. Так. Мәм, дарын дыр... Та-та. О, екінші сын ғыртып сатты, достар. Ох ты. Йо-май, дата екеуін ғыртып сатты, достар. Екеуін ғыртып сатты. Ну, енді ауып помен отыр енді, конечно. А, достар. Так. Ё-моё, нағарас, қандай оружие алып алдым. О-хо-хо, қандай оружие алып алдым, нағарыңыздар. Каосымен бәрін мочить етеміз, достар. Опа. О майо. Так. Так. Так, біреуін өлтірдік. Бомбаны біз рейт ету керек. Бомбаны не істеу керек. Қайда бомба? Мен ұмытып қалдым, я шекуан түсірек, ойнамайым ғой. Бля, бомба жарылып кетті, пипец. Жақсы. Достар, осымен аяқтаймыз, ал сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар, арна тіркеліңіздер. Егер де түсірген ұнаса, мен Роблоксты көп түсіруге тырысамын. Ал сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов, ал паблике тіркелуге ұмытпаңыздар, инстаграмға тіркелуге ұмытпаңыздар, арнаға тіркелуге ұмытпаңыздар. Жақсы, осымен аяқтаймыз. Сау болыңыздар.